Puriani Tuhata, masuk mahita, tapujima Tuhata, maredde mahita. Marhite-hite guarne de bata ama,
do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Sa ingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam do asin ni roham, aisian narobi do akai. Asa unang marsurak-surak, aka musuku mida aho, ale de bataku, marhapo santu hodo aho, sayunang paila aho. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang, para si rohana sumurung, namandok moliate mahami tuho siya nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu na sasadai, tuha matean humokop hami. Asong nong mago na porsia di ibana, alay asong ngoluan na saliling nililing na dinasida. Tatap mahami ale amanami na di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dot hatigoran di hami. Say sama dosa nami saluhuk na, ala ni pilihan na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami. Say peleng mapinggolmu, tumangihon tangyang nami, jala asi maroham di hami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Patik ni debata di minggu reminisere, 5 ayat bulanan di bulan Maret, tersurat di Galatia bidutolu ayat 24. Asa gabe songon si parorot do patiki, mabuan hita tu Kristus. Asa sian haporsiaon hita di pitori. Atong rakmida gogo mahita lau mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marende hita.
topo tima dosa tanogodang itu adupan di bata martangi yang mahita. Alia manami jala di bata nami na di banua ginjang. Pargogo na suatu dosan. Pardengan bahasa doho jala rodi saliling-liling ngado asin roham. Saya marpamuati maroham di haja tahun nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ajot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasion nami. Dihatam. Ali Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham. Saya rupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagan di debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sendiri manelesei akka panglausim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabigay kor sian punguan inahanna dilanjuton ina Maria.
Epistel di Minggu Reminiscere Sedarion, imana tersurat di Psalmen 120 sada, memuka ayat sada rodi ayat walu. Tajahma marsikat soreng. Ede hananakok, sai mangaranapi do mataku do pakadolok, sian dia do ulaning ro pangurupion tuau, Sian Jehovah sutopa langit dohot tanoon, sambing ro pangurupion yang gotu au. dan tagamon loasonna tersulandi pakmu, dan tagamon nok matani si jagaho. Idama dang olo nak mata, jala dang olo modom yang go si jaga Israel. Jauh bado si jagaho, jauh bado perlingkumanmu, di lambung ni tanganmu siamun. Dang tagamon doiton ni mata nyari ho arian, manang bulan pe borngin nai. Sai jagaon ni jauh bado ho sian nasa permaraan, sai jagaon nado tondim. Sai jagaon ni Jehovah doho laho ruar dohot laho bongot, olat ni onro di saliling mililingna. Ido sakna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tapi kima korp sian punguan ina sadaa dilanjutkan punguan ina Kamis. Las
tindakon ma haporsiaw tay, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaw ni sando portibion, ra mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo pa langit o tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai. Iman na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabea si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit di pangumuan ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Shalom amanginang. Tabege matiting na masa di bagasan na sa mingguan. Goarni parminggota minggu sadarion ima remini sere dipitori ala haporsiaon. Titing nama ragam Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria nama dohoti parmingguon sadarion. Jala aka tamue nami na sadario dope parjolo sahali marminggu di garejaon hupasahat hami mahatahap parhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite-hite perminggota sadarion. Nah paduahon ucapan selamat ulang tahun, kelahiran dan pernikahan. Penatua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu pertama bulan Maret 2023 ini. Panjang umur, Tuhan memberkati, firman Tuhan yang untuk berulang tahun. Jala halomohon Jehovah jadi lehonon nama Tuho pinangido ni roham. Salai hujaha jala halomohon Jehovah jala lehonon nama Tuho pinangido ni roham. Pesalmen 37 ayat 4. Aka goar-goarna nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, boy mata ida, songon natar surat di titing sadarion. Napatuluhon, parhobas minggu tanggal 12 Maret 2023, boy mata jahabe. Papungu pelean, sadarion, papungu pelea tujolodo, 2A, 2B. Tuha perluan nih kantor pusat Diakonia Huria. Nomor 2, tu minggu tanggal 12 Maret 2023, Nanang Roh, Papungu Pelea Tujolo Dohita, tuha perluan ni kantor pusat Tambakas Huria. Nomor 5, acara pertamiangan dohot jadwal pertamiangan niwek, Boima Tajahabe. Nomor 6, torop ni parhalado dohot ruas ni naroto pertamiangan Rabu, Kamis, 0102, 2023 Boima Tajahabe Amanginang. Nomor 7 torop ni ruas ni nama dohoti permingguan minggu tanggal 26 Februari 2023 manogo doho arian Boima Tong Tajahabe. Nomor 8 sadarion minggu tanggal 5 Maret 2023 di Patu Pahuriata do permingguan
variatif masuk pukul 8 nakaningan. Nomor sia na sorang. Di hari Senin tanggal 27 Februari 2023, nunga sorang sadada dana boru di keluarga ni Amata, Doni Manurung, Tubuni Inata, Frederina S. Boru Gultom, Sian Jalan Se Arakundo, Gang Tula nomor pitu Medan, ruas ni Wek Sadabe, Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napaduahon di hari Rabu tanggal 7 Maret 2023, nunga sorang sadada dana bawa di keluarga ni Amata, Presley Roland Sitorus SP, Tubuni Inatai L Borutari Horan, Sian Jalan Gagak Hitam, nomor 37 Medan, ruas Wek Sadaa, Hipasdo dak danahi suang songoni nang natorasna. Napa sapuluhon, namar bagas, titing parjolo, neng majalo pasu-pasu, parbagason mapangoli, Beni mangatur silaban ST, anak ni Amata, Insinyur Perlindungan Silaban, Tubuni Inata, Rina Kurniati, Boru Sitompul, Sian Jalan Seibila, nomor 55A, ruas Wek 5, Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel, Dohot Orwana, Novia Yulandari Gultom SE, Boru ni Amata, Firman SH Gultom, Tubuni Inata, Sitmar Riatur Siadari Sian Padang. Huria HKBP Dr. TD Pardede Muara Padang, Sumatera Barat, Sakap Nipa Masun di HKBP Immanuel, Resort Immanuel di hari Sabtu 18 Maret 2023. Pas 10 sadahon namonding. Nah di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2023, naung salpu nunga jumolo maru jengolu sada ruas ni Amani Huriata, Perdamaian Simatupang, tutup umur 63 tahun. Nah di habaluhan ni Inata Rosi Mabor Sinaga Sian Jalan Gajah Mada nomor 94, Wek Sadaa. Tatangnya konma asa margogo jala tarapul sude keluarga na ditinggal honna. Paduahon di hari Rabu tanggal 1 Maret 2023, nunga jumolo maru jengolu sada ruas ni Huriata Situa, Dr. Andus Iskandar Hutapea, Opung Amudi, Wek 2, tutup umur 92 tahun. Tatangnya koma asa margogo jala tarapul sude keluarga na tininggal honna. 12 Pangapulion. Sadarion duksipul parmingguan Ariayan pukul 10.15 WIB. Borhado Huriata mangapuli tubagas ni keluarga ni Amata Perdamaian Simatupang di Jalan Gajah Mada nomor 94, Domutusi, Riama Hita, Parhalado, Dewan Diakonia, Seksi Ama, Tarlumobi Ruas Wek Sadaa, Seksi Ina, Mandapoti, Ulaon, Pangapulione. Tuminggu Nanaengro tanggal 12 Maret 2023, Dungsipul Parmingguan Arian pukul 10.15 WIB, Borhado Huriata mangapuli tubagas ni keluarga ni Amata, Situa Dr. Andus Iskandar Hutapea di Jalan Darussalam nomor 55 Medan. Wek 2, Domutusi, Riamahita Parhalado, Dian Diakonia, Seksi Ama, Tarlumobi, Wek Sadaa, Mandohoti, Ulaon, Pangapulione. Ruas Napida, Boy Mata Jahabea Manginang, Saplopat, Akka jadwal pelaksanaan kalender pelayanan di Huria, Ganuk Seksi, tahun 2023, Boima Taida di Lampiran Nititing Sadarion. 15 di Jalo Huriata do sumbangan bunga altar Sian Edwinda Tampu Bolon STR Tampu Bolon STR.com Naposo Boru Wek itu di Tabalok, Kalimantan Selatan, na Taida nuain di altar Garejata. Tuhatama mangalehon hahipason dohot paso-pasu di Nasida. Dewan Koinonia nomor sada seksi Naposo Bulung. Mamuka di Minggu Sadarion merdalan ma kegiatan ni remaja Naposo Bulung HKBP di Huriata Patupahon bazar berjalan. Haporluan laho mengurupi dana program ni Aka Yanakota di Huriai laho Patupahon kunjungan gereja atau retreat di bulan April nanengro Domutusi Lasma Rohata mangurupi Aka Yanakota di Huriata Marhite Bazar Napinatupani Nasida. Paduahon seksi Parapuan.
Di hari Rabu tanggal 8 Maret 2023 di Patu Pado Ibadah Bulanan Perempuan Distrik Maringanan di HKBP Maranatha Jalan Perkutut Gang Gereja. Masuk pukul 15.30 WIB dan mutusi borhak do 5 halak utusan Perempuan Sian Huriata Madohoti Ulaone. Nomor 10 pitu Boy Mata Jahabe Manginang, nomor 10 lalu Tajahabe Ma, 10 sia. Di hari Minggu tanggal 26 Maret 2023, Permingguan Arian pukul 10.15 WIB di Sakapi Huriado Patu Pahon Ulaon, maka tidakon hapor siaon tuyana kota Huriata naung marsiajar hurang lobi 1 tahun. Pangaradio tusi upabotohon hami ma tuyana kon nami parguru malua. Nomor 20 jadwal pakobaiso di hari Senin sahat tu hari Minggu Boy Mata Jahabe Amanginang. Nomor 20 sada ruas naup name di rumah sakit na pembelian di Tongani Bagas. Na parjolo amang situa Dr. Andus B Marpaung we sada C masih pembelian di rumah. Situa teh Halum Bantobing we sada A pembelian di rumah. Nyonya Tambunan Bor si Mare-Mare pembelian we 2. Efraim Manalu we 6 pembelian di rumah. Nyonya Situa Siagian Bor Sitorus we sada A pembelian di rumah. Jadi amanginang taringo tu parhepengon Boy Mata Jahabe molo adong naso tercover manangdang dope di titikon minggu na Roma di titikon mole ate ma dihita saluhutna mole ate ma di tohata songoni ma titing na masa dihita sadarion. Lau papunguhon peliata Maret de Mahita. Pano
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madi hita saluhuna amanginang. Nunga sahat hita tu minggu remeni sere, jalan agabe turpuk jamita di minggu tasadarion, tersurat di Rom, bidu opat ayat sada sahat tu ayat 5, diuduti musesian ayat 10 tolu sahat tu ayat 10 pitu. Atong hujahama hatani debata di tonga-tongata tapai ihut ma amanginang di bagasan rohatta. Behama di rohatta, ahama jupang si Abraham amatai taringot tu daging. Ai ia pitor si Abraham sian naniulana adong masih pangasahononna. Alai datung maraduk pun debata. Ai daodo didok surati naporseado si Abraham di debata gabe ima dirajumi bahen hati goranna. Utang naso terjuado upa si jaloon ni namulaulaon datung asini roha. Alaiha porsiaudo rajumon gabe hati goran anggo di jolma naso mangaraduti ulaon asal porsea ibana disipitori na jahat. Aidada marhiti sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu poparanna namadok ibana tumean portipion marhiti sian hati goran nasian haporsiau nido. Ai out akasirado ti patiki gabe panean dang marguna haporsiau ni. Jadi pesan ma baga-bagai ai di horhon patiki do rimas alai anggo soada patik lau soadong do pangalau sion. Di baheni sian haporsiau ni do baga-bagai asa sian asini roha do ai naing hot baga-bagai di sadok poparan nai. Dada holat di dongan sapatik ni si Abraham doho do di dongan na sahaporsiaon ai amani hita saluhu na do ibana. Hobartu na tersurati upabakit doho gabe amani torok bangso dia do pani debatamai nahina porsianna si Pangulu akka namate jala si Jow na so adokkian gabe adong. Ola nido sahatna. Amang inanga sa unang gabi terlalu membosankan turpukon ay nga selesai biyo ng godingulo ni hita halak Kristen. Persoalan ni halak Kristen na perjulo doon. Ima antara Kristen na berlatar belakang Yahudi dohot Kristen na berlatar belakang Romawi manang Junani. Hati-hai di huria Rom memang halak Kristen Yahudi say nang manay musay mulak nang penong Kristen ikon mangulahon na tarsurat di patiki dohot ikon marujahan tu parsunaton dohot say di bangga-banggahon na sida taringot tu pinopar ni si Abraham do na sida say ima di sosohon akka halak Kristen Yahudi tu akka halak Kristen nasian Romawi dohot nasian Junani manang sian Gorik. Alani dia lusi Apostol Paulus dang bemulak gabe malua hinorhon ni patik dang bemulak malua ala pinopar ni Abraham dang alai do si Paulus ha porsiaon di bagasan ni Kristusido jala asini rohani Kristusido na paluaho kita asa dihita di partikian nuay nga manginang nga selesai bion unang be adong nian ruas ni HKBP na madok malua ibana alam abahen na dinggan unang be adong nian ruas ni HKBP na madok malua ibana siya dosana ala ni haburjuonna ala ni dinggan ni basana dui dang be songoni hita amanginang ngalilingon selesai mamukka Rosi Martin Luther jala salah satu gereja HKBP na menganut ajaran ni Luther nunga selesai bion di haporsiota nunga togu jala nunga ta haporsiai dada alani ulau nadinggan hita malua dada alani akaburjutta hita taruli di haluaon nasihat Tuhani alai alani haporsiota di bagasan asini rohani debata marhiti Kristus Yesus sianido ro haluaon anggo dihita atong molosongonido ahama amanginang nagabi narikot dihita marhiti turpuk nata jaha di bagasa sadarion
jamita si buanot tamulak tutongan ibagas tabi. Na parjolo amanginang asa unang songon akka halak Yahudi hita. Na say totong mga sahon haburjuon na. Mulong aro tu garejaon, mulong aro tu adupan di debata, unang bedi pangasahok kaburjuon na. Ay di adupan di debata, ada ngadong sahalak pinaburju. Nung sange saluhu na jolmay mardosa. Kalau kita datang ke hadapan Allah, kalau kita datang ke gereja ini, jangan lagi ada orang yang menganggap hidupnya suci. Jangan lagi ada orang yang menganggap hidupnya sudah sempurna. Lalu otomatis lalu ketika melihat diri kita sempurna, kita melihat orang lain rendah. Dangadong be. Mulut aja amanginang di jolo ni turpukon di rom bidutulu mamukas yan ayat sia sahat tu ayat 10 walu. Takas do di pato orang apostol Paulus. Tu akka halak Yahudi may na parjoloy halak Yahudi Kristen. Nasay mangetong diri na sitong ala ni patik nong niulahon na sida. Nasay mangetong diri na sitong ala pinopar ni si Abraham na sida. Jalaro na sida tu debata ngata bege carita na ni pasahat ni Jesus adong sahalak Yahudi na martangiyang dang dosa doho dongakon hula hodo patiki jala sikop doau patupahon akaruhu-ruhu ni parugamau ni na iba na martangiyang. Didok Jesus sahalak na mardosa ido na sumitong iba na ditangyang na aleyamang asiroham halak pardosa duaho. Ido na sitong nganin na Jesus alay say gudang dope siyan halak Yahudi nong gabi Kristeni menganggap diri na sumitong jala nga malua na sida orang hebat na sida ala siyan pinopar ni Abraham na sida. Jalahi tapi amanginang sotong tarihu ihut mental tasong mental ni halak Yahudi Kristen na parjului. Say naong tayo tong tutu molo na burjudo hita siyan na baru sorak kita tu portibion diajari na tua-tua tahita sa marhapat tunon jala sahat tu na matua hita nuaing gabi halak na burju hita alay manang nabuhape haburjuotta molo rohi ta tuadupan di debata sotong tadok ko ditangyang ta Tuhan ngarawaw anakmu na burjuon ngarawaw barum na burjuon ay hula hoddo sudi na nidok misya mulai siyan si hete hokku ay na burjudo mar minggu sahat tu na hutadda sahat tu sonari gereja dakke absen na umar minggu Roma ho Tuhan pasu-pasu dang songoni do honot ta amanginang nang pinaburju hita siyan na me sahat tu nuaeng nang pinonglilik kita manada hasitongan ni Tuhani alay mo loro hita tuadupan ni Tuhani do honot tama ali Tuhan asiroham ta topot maawon tata maawon ay manang nasongod dia pe burjuta anggo dia dupan ni debata dangadong nasikop hita nga sudi mardosa ido natajaha di rom biddu tolui. Dangadong nang gusada pe hita amanginang namaroha na uso-uso di debata. Molo mangihuton ukuran ni debata. Alay molo mangihuton ukuran pikiran ni hita jolma ba mungkin nga na burjube hitaon. Nga akan na ding gabi na taulay. Alay molo hobartu panibangyon ni debata sojo. Marhamana atok kita. Ido bahen na ro Jesus tu portibion. Asa dipitori do hita. Asadang be patiki, asadang be haburjuot tai, alay Kristus Jesus namate, jala na makokop hita, i nama amanginang si pangasahonot ta, asinirohan di bata, hapor sayaw na manakup asinirohay, i nama ulaot ta amanginang, i nama si paheba-hebaot ta, i nama si parate-atehonot ta, asalam mangirbangi, asalam togu, jala asalam buhi hita, gok manakup asini rohani Tuhani, di tonga-tonga ni ngulutta si ganupare. Alay nang petadok, dada alani ulaw na dinggak kita malua, gabi tadok, atong dangadong beguna na mabay na dingga namang padita, ipe ikot tuntas do yang manginang, si ingotot ta jala si hanguluhonot ta. Anggo dalan hanguluan dot haluaw di hita dada alani mabahin na dinggan, alay dung di palua hita, taha porsiay nga di palua Tuhani hita, taha nguluhon maulaw na dinggan, songon parbue ni haporsiaw tay. Songon parbue ni hamoletyon ni rohatta, alanong malua hita di bait Tuhani, ta parbue hon ma parbue na dinggan. Tuntas maya manginang sa hatusi, tangadong behalak Kristen Protestan tarlumo biruas ni HKBP na madok alani haburjok kuduaw malua. Daw,
alani asini rohani Kristus nata jalo di bagasan haporsiaon. Amanginang molusyanir tabereng berarti lebih baik kita beriman dulu. Dan ketika kita beriman, maka iman itulah yang mendorong kita untuk berbuah yang baik. Supaya buah kita itu adalah buah yang menghidupkan orang lain. Alai pamanat jo amanginang, molo didoko naburju ho naing, jala haburju mi dipakai ho naing mangait dongan, pamanat jo. Sia dia do haburjon mi, naing memperalak dongan do, naing mabuat gelar do hita, asa didok hita naburju, manang ala ni naong porsea do hita di Tuhan Yesus gabi burju hita. On masih pamanatot ta amanginang ate, molo burju hita tutu, ba haburjoni hinorhon ni haporseot tu de batadui. Tidak ada maksud di balik itu. Tidak ada udang di balik bakwan, tidak ada udang di balik batu. Tidak ada maksud tersembunyi. Molo burju hita alani haporseota tu Tuhan idoi. Dangadong na asing na pinangido ni haburjuotai. Ima naikon tahanguluho na manginang na parjulo di Jamita Minggu Reminiscere Sadarion. Atong persoalan adalah iman. Bagaimana kita beriman? Adong hia sahalak remaja marumur 12 tahun. Sian paruga mo na asikyad do ibana. Tiba-tiba gabi Kristen imana ningom ma. Roma kadongan na manukun. Bahasa gabi sonariho gabi Kristen. Na masa. Na adong do diberko sada penglihatan taringot Tuhan mulian ni Tuhani. Dia lusiba na daong. Atong nabuhado. Na adong do dibegiho langsung suara ni debata mengiduhot tuho asa gabi Kristeko. Dia lusiba na daong. Jadi ahadong na mabaheko sonari ho gabi Kristen. Ay garihami puang nong Kristen mulai seorang. Sehera so tertarik bipakilalan nami na gabi Kristen non nuaing. Mameop haporsyaw non nuaing. Ini nakadongan non. Ale Roma remajon dilok sonon. Hea do ho makkail ninna. Hea. Iberko do dekei di aiki daong. Di sediri woto ho nong dapo takko ba ditarik-tarik dekei hailihi. Siani mahuboto na adong dekke di si jalanga dapot tu dekke di hailihi. Roma remaja di dok songonima rohaku dakku bereng debata dakku begi suarana alai huhilala ditarik-tarik ibana rohaku gabi tertarik kau gabi Kristen alani debata na totong menguda di bagasan rohana gabi huoloima Kristen noaing bohado hita amanginang tutudo hita halak na porsea na boy do pe makilala adong debata pauli-ulihon rohatai saat tu bagasan tikyon. Apakah kita masih beriman dalam arti iman yang hidup, iman yang up to date, iman yang terus mengalami kuasa, iman yang terus mengalami kehadiran Allah di tonga-tonga ningulutta saat tu bagasan tikyon, manang holan haporsiaon na tajalos yang najului saat tu sonarion, dan adong perubahan. Tidak ada up to date-nya, tidak ada pembaharuan di dalamnya. Naro Tuhani memakulingi hita, jalan mengula Tuhani di bagasan ngulutta, di bagasan rohanang pikirata. Itu yang menjadi persoalan sekarang. Asa mulu holan haporsiaon na nihatahon ni dongan do, haporsiaon na holan ni baritahon ni dongan, haporsiaon na holan na tabigis yan na jului, dangadong pembaharuan, dangadong tahilala pakilalaan na baru, di bagasan rohata hinorhon ni haporsiotay amanginang ido mabahen dang marniula haporsiotay dang be maparbuihon parbuy na dinggan alay gabi suhar gabi perbuatan baik kita jadikan sebagai topeng untuk menutupi kebusukan kita ngagabi suhar be gabi perbuatan baiki gabi tapakke lau memperalak dongata untuk mensukseskan atau menuruti hasrat kita aka na di bagasan rohata. Kenapa? Karena iman kita bukan lagi berbicara hadirnya Tuhan di bagasan ngulutta sahat tu bagasan sonari. Ha porsiauni dadabe pataridahon na sahat tu tikyaon rodo Tuhani
manosoi roha dohot pikirata patuduhon asini rohana dohot mangalehod dihita akka lasni roha di partikiata sinuai atau nga manginang molo songoni do hape patut dohita ikon marremenisere berdoa memohon saya ingot maale Tuhan asini roham dinggan di basam di tonga-tonga ni ngulut ganup Oma jamita si bonota poin na patuluhon sudi mahita totong ganup ari mangidohon asini rohani di bata say ingot maau ali Tuhan di bagasan asini roham sa sitong nga Tuhan bukan pelupa tapi kita manusia sering lupa bahwa yang ada dalam hidup kita ini semua adalah anugerah Tuhan maka kita perlu mengingat dalam doa kita memohon asa totong disungguli rohata sa ingot maaw ali Tuhan sa ingot maasin rohami ali Tuhan naong nilehomi diyaw sa liling ngulukon ingatlah akan kasih setiamu dan rahmatmu yang telah engkau berikan sejak dulu kala tuau tu keluargaku tu pinoparhu on maamanginang na perlu suara honot taganup ari kita adalah orang-orang beriman dan oleh iman itu kita mengenal begitu banyak kasih karunia dan anugerah Tuhan. Allah ni hapor siotai buido tatakkup takkas asini rohani di batado namang gohingulutta. Buido tatakkup takkas sudin adong dihitaon asini rohani di batado. Allah nidang maul hita maswarahon songa guarni minggut remenis serion. Say ingot ma ali jahuba akka asini roham doho dinggan di basam akka naong nilehommu di tonga-tongani ngulukku amanginang dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molope disungguli Apostel Paulus huria rom hatihai laos disungguli ma nang hita satu bagasan tikyon sian pesalmen 120 sadai nung ngadidok par pesalmen Jahoba do pangurupi sian Jahoba sito palangit do tanoon sabing ro pangurupion diaw sikop do akka pabahenan ni di bata di pasu-pasu jala di ramoti do par pesalmen songoninang hita satu bagasa tikyon jala di jamita sadarion tabigido di suarahon Apostel Paulus di pasahat do tuhita asini roha yang kita terima bukanlah upah dari kebaikan kita ido didok ibana di ayat opati utang naso terjua do upah si jaloon nina mula-ulaon pertanyaannya kalau kita menganggap bahwa kita diberkati karena kita baik pekerjaan baik apa yang layak yang sudah kita berikan kepada Tuhan sehingga kita memang karena perbuatan baik itu diberkati dah dong ay molo alani natabay do hita taruli di asini roha berarti itu adalah upah bukan asini roha rohai i masilehon-lehon ni de batadoi dada ala nabu hita mabahen na dinggan dada ala nabu hita mangulah-lomon ni rohana alay sadok silehon-lehon na doi di tonga-tonga ni ngolutta alanido semua kita yang hadir di sini amang inang marilah kita mengingat kita ini adalah orang-orang yang dikasihi dan diberikan anugerah oleh Allah. Tadok kita nasitong sian akka hadiriota. Alai molope berusaha hita noaing mangulahon hasitongan itu kita lakukan karena iman kita di dalam Kristus Yesus. Atau ngamanginang rak mahita maswarahon say ingot ma ali jahuba akadinggan ni basam doho asini roham ay siyan narubido akay amin martangyang mahita ali jahuba Tuhan nami hodo pangurupi di hami hodo namadongani na mga ramo di hami siyan sudi akka perdalanan nami ulaon nami keluarga nami tarlumubi nungahu jalohami takas haluaon nami siya dosa. Tangadong nabuhay patupaon nami lau paluahod diri nami siyan dosa dot hamatayani.
Alai Kristus Yesus Tuhan nami parasi rohaido, naung paluahok kami sian dosa dot hamatian. Jalahu hapor siai hami do, marhiti hapor siaon nami hujalo hami ma Tuhan asini rohami, na paluahok kami, na panguluhok kami sa hatubaga sa tikyon. Atong gabi halak Kristen hami, moloro hami tu adupan muda dabe mga sahon haburjuon nami. Alai asini rohamdo Tuhan hu pangasahok kami, asini rohamdo Tuhan hu puji hami. Songon akahalak nong taruli di asini roham mahami tutu. Maria iya hami mamuji pasanga poko. Jala dohonon nami madang terbahek kami sirang sian asini rohami. Dohonon nami matotong sa ingot ma asini roham diau ali jahuba. Ay sian akanarubi dui saluhutna hujalohami. Mauliate ma Tuhan margugo mahami hinorhon ni hatam naung hutangihok kami di bagasan sadarion. Mangido hami tu adupanmu Tuhan, sudi akka ulaw nami, sudi akka pardalanan nami, sudi akka nahu parsita hami di bagasan ngulu nami, say urupi pasu-pasu jala tupahi mai, patulus ma Tuhan akka sakap muna dinggan naulii di tonga-tonga ni ngulu nami, jalaon nami mai di bagasan hapor siaon, saluhut akka na nilehomi di hami, hamolate honon nami may pakyon nami may di bagasan roha na mamuji pasangapon goarmu. Molo adong ali Tuhan akarwasmu na di bagasan parsahiton say urupi jala pasu-pasu lehom magogodot hamamalum di sudi ruas ni huriami. Say pamonang nasida maralohon parsahitoni jala Roma ho Tuhan mga lehon gugu habengeton dohot na mga lehon dinasida pos ni roha. Pabua dohot doaka na marsahiti di haholongi ho. Dada gabi na suguro ham manang namuruk ko maradupon nasida hinorhon ni parsahitoni. Alainang nasida pe taruli mabahenommu di asini roham songon hami di bagasan tikyon. Ali jahuba Tuhan nami mauliati ma di akka haukapon ni ruas ni huriam naung pasahaton akka pilianna tutonga-tonga ni huriamon. Marhiti silehon-lehon bunga altar, marhiti nang napasahaton akapilian di tonga-tonga ni huriam, naong hutitiko kami di hari Minggu sadarion. Sian hodo mual ni akapasu-pasu Tuhan, ala nong di pasu-pasu hodo hami ubahen na upasahat hami di besian pasu-pasu mi, gabi pilihan nami asa anggiat lam tibul harajaumu Tuhan, marhiti-hiti akapilian na pinakke ni huriam, di tonga-tonga ni huriaon dohok di sadok portipion. Ali Tuhan Jehovah di batahama nami mangilik mangido hami tu adupanmu sayang giat maali Tuhan sudi akka program di tonga-tonga ni huriaon di naung hupatupa hami di tonga-tonga ni huriaon kalender pelayanan diganup akka seksi songoninang program secara umum ang giat ma Tuhan bui hu ulahuk kami i jalasada do sihol ni rohanami Tuhan asa ko klas ni roha hami di tonga-tonga ni huriaon marhiti aka program pakobasyoni asa marsangap guarmu jala asa anggiat ali Tuhan tibul harajaumu di tonga-tonga ni huriamon nang diakan na humaliak kami mauliate madiho Tuhan mulu mardomu sirah kami satok kinari sian bagas coromon ramoti mahami mulak tutongan di bagas nami be asiroham tangihok kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Pasahat mapeliata 2A dohok 2B 7 lo laos marede mahita.
Tatangi akom mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pelianon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, se samadu sanami songo panesanami, didu sanidongan namardu satu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hommadamena tu todim. Horas marita saluna. Alauda dope di luar ramanginang, marsijalangan di hudulat tabi mahita, tapai mama sumir sirudan, asa buah hita marhehenoli. Selamat hari Minggu madhita. Selamat hari Minggu.